Resilal Santil Mix taawanq sa' li qatenamit Guatemala sa' li qaatinob'aal laa'o laj q'eqchi'. Sa' li kutan domingo oxaqlaju re li po diciembre re li chihab' a'in. B'ar taawanq xniq'enkil li Santil Mix a'an? A'an taawanq sa' li Parroquia Nuestra Señora de la Preciosa Sangre, Santa Rosita, Octava Calle, 410, Zona 16, ninqanb'ilaq xb'aan li Padre Felipe Caal. Jarub' hoonal taawanq li Santil Miix a'an? Li Santil Miix yook chi ninq'ehimank sa' wiib' honal re li ewu. Naqak'e lee b'oqb'al li wankex sa' li junjunq chi zona re li qatenamit Guatemala, k'uub'anb'il xb'aaneb' laj paab'anel Católico Q'eqchi'. Jo'kan ajwi' yooq chi xk'amb'al resilal sa' Producción Sonora Católica sa' Facebook ut sa' YouTube Q'eqchi' Radio naxjolomi qawa' Manuel Pop. Naqab'antioxi ut loq' leerewlajik.